كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 11-гӀа урок ю вай. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду الحديث المعنعن олуш долу хьадис. ثم انتقل الناظم رحمه الله بعد ذلك إلى مبحث آخر من مباحث علوم الحديث. Цул тӀаьхьа вай дӀадаханчу урокехь дийцина мабхьас, цхьацца бахьсаш йийцинчу хенахь, цул тӀаьхьа кхеча бахьс тӀе ваьлла иза. Иза муӀанӀан хьадис дуьйцу. ДӀадаханчу урокехь гӀариб дийцира вай, тахана муӀанӀан дуьйцур ду вай. وهو الحديث المعنعن. فقال, назимас элира, то есть Байкъунис: معنعن كعن سعيد عن كرم. МуӀанӀан хьадис и муьлха ду боху цо. Иза, масалан, عن سعيد عن كرم бохуш хьадолуш долу хьадис ду-кх иза. Масалан, عن سعيد أت سعيد أت كرم أت, масалан, عن أبي هريرة, масалан, عن محمد بن سيرين, عن الزهري, عن أبي هريرة, ва иштта, масалан, примерно, иштта цунах, цу санадехь عن, عن, عن али, عن юкъахь долчу цунах муӀанӀан хьадис олу. وهو هنا, шарихьа боху, يشير إلى مسألة عنعنة المعاصر. Кхузахь цо ишар еш ду, тӀаккха указани ю цо еш хӀокху шен байтехь, масъалатах лаьцна, и хӀун масъалат ду, عنعنة المعاصر. Иза муӀасир, цхьана хенахь вехаш волчу шиммо, масалан, цхьана хенахь вехаш Ӏели ву Мухьаммад бохуш, кхин цхьа ву Ӏелис боху хьадис дуьйцучу хенахь عن محمد аьлла. والخلاف فيها بين الإمام البخاري ومن معه. والخلاف аьлла. Иштта ду масъалат тӀе Ӏатф долуш. يشير إلى مسألة عنعنة المعاصر والخلاف аьлла. Иштта цо хӀокху шен байтехь ишар ю еш, хилаф хилар, разногласие хилар, тӀаккха имам Бухарийний, Бухари санна цуьнца болчу кхин болу Ӏелим нахий, царна юкъахь йолу хилаф ю. ТӀаккха имам Бухарис, тӀаккха имам Бухарица болу Ӏелим наха, الذين يشترطون ثبوت اللقي. Цара бехкам хӀоттийна ши муӀасир, то есть цхьана хенахь ваьхна волу ши мухьаддис, и хьадисехь и хилла волу ши передатчик, и шиъ цхьанхьа вовшах кхетта хилар бехкам хӀоттийна цо. Имам Бухарис. И шиъ вовшах кхетта хилар, масалан, вовшах и шиъ гина хилар. والإمام مسلم ومن وافقه. Иштта имам Муслимна, цуьнца цхьаьна, цуьнан санна мнение йолуш болу Ӏелим нехан, Бухари, цуьнан санна мнение йолу Ӏелим нехан юккъахь йолу хилафи ишар еш ю. ТӀаккха имам Ахьмад, цуьнца болу Ӏелим нах цара хӀун боху? الذين يكتفون بالمعاصرة وإمكان اللقي. Цара Бухарис санна бехкам ца хӀотто боху. Цара нагахь санна цхьана хенахь вехаш и ши мухьаддис хиллехь, يكتفون بالمعاصرة, и шиъ цхьана хенахь вехаш хилар царна кхачам бо цара. وإمكان اللقي, и шиъ цхьаьна кхетар тарлуш хиларца кхачам бо цара. Амма и шиъ цхьаьна кхетта хилла аьлла, и тӀечӀагӀдарра и бехкам ца хӀотто бо, и бехкам Бухарис хӀотто бо. И шиъ, и цхьана хенахь ваьхна волу ши мухьаддис, масалан, Ӏели Мухьаммад боху шиъ ву, Ӏели Мухьаммад вовшах кхетта хила везаш ву иза, вовшах гина хила везаш ву иза, иза Бухари бехкам бо. Имам Муслим, цуьнца болчу Ӏелим наха цара боху, хӀан-хӀа, и бехкам цара ца хӀотто бо, и шиъ цхьана хенахь ваьхна хилчхьана кхачам бу, и шиъ вовшах кхета тарлуш йолу меттиг, и шиъ вовшах кхета тарлуш хилчхьана кхачам бу боху цара. Именно и шиъ вовшах кхетта аьлла, и тӀечӀагӀдарра бехкам ца хӀотто бо цара. وإلا, и иштта дацахь, то есть хӀинца и عنعنة المعاصر царна юкъахь йолу разногласие ю кхузахь юьйцуш ерг. Нагахь санна и разногласие эцу хӀуманна ишар деш доцуш цо, масалан, кхечу хӀуманна цо и байт ялийнехь боху цо. فليس في علوم الحديث نوع اسمه المعنعن. ТӀаккха хьадисан Ӏилмангахь дац хьуна боху, цхьа определённый вид яц хьуна, муӀанӀан хьадис олуш, иштта хьадис дан а дац хьуна боху. وإن أفرده السيوطي. Суютис, масалан, иза иштта ду аьлла далийнехь а. То есть Суютис далийна, иза отдельно хьадисан цхьа новӀ йолуш санна и хьадис муӀанӀан. Но цо и далийнехь иштта дац хьуна иза боху. وجعله نوعا من أنواع علوم الحديث, Ӏилманна дакъошах цхьа дакъа дина Суютис, иза муӀанӀан хьадис. وتبعه على إفراده بعض من جاء بعده. Иштта цул тӀаьхьа баьхкина болу цхьаболу Ӏелим наха цу Суютин тӀаьхьа базарца и муӀанӀан хьадис отдельно даьккхина цара. То есть ша цхьа отдельно хьадис и долуш санна. ХӀан-хӀа, дац боху цо, шарихьо муӀанӀан хьадис, иштта хьадис да а дац. والناظم رحمه الله اكتفى في هذه المسألة بالتمثيل لصورة العنعنة في الإسناد. ТӀаккха Назимс, Байкъуниса, хӀокху масъалатехь просто иза и хьадисул муӀанӀан, цунна сурт объяснить мо дина цо بالتمثيل, то есть пример яларца. Цепочкангахьа пример яларца объяснить дина цо иза. ХӀара хьадис муӀанӀан хьадис муха ду аьлча. Цхьа определение, цхьа хьад яц цо цигахь елла. ТӀаккха хьадисул муӀанӀан хӀара, хӀара, хӀара ду аьлла. Просто цхьа масал цхьа далийна цо иза. كعن سعيد عن كرم аьлла. СаӀидо Карамера дийцича санна, и ду-кх муӀанӀан хьадис аьлла, масал далийна кхачам бина цо. وهذا قصور боху шарихьо. Иза эшам болуш хӀума ду. Иза полный яц иза таъриф. ТӀаккха, فليس البحث في قول الراوي عن. ТӀаккха, хӀара бахьс равис, передатчико عن аьлла и частицу использовать ярх, цунах лаьцна бахьс ма яц и боху. وإلا لكان أكثر الحديث داخلة في هذا النوع. И иштта дукха долу хьадисаш, и муӀанӀан хьадис эцу дакъана кӀел догӀуш хир дара хьуна уьш. Дукха долу хьадисаш, инзаре дукха хьадисаш. إذ إن الأسانيد لا تخلو في الغالب من العنعنة. ХӀунда аьлча дукха хьолехьа и цепочкаш, عن، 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 масалан, عن أبي هريرة، عن، масалан, عن الزهري، عن نافع، عن ابن عمر. И عن، عن хиларца бен и цепочкаш иштта дукха хьолехь иштта хуьлуш ю уьш. Уьш ца хуьлуш наггахь бен йогӀуш яц уьш. Дукха хьолехьа и عن лелош ду. ТӀаккха цундела боху цо иза, именно и عن، عن аьлла, и عن бохуш долу, и частица лелорна, далийна дац цо иза боху. Цунах яц бахьс. وإنما البحث, тӀаккха мича хӀумангахь ю и бахьс? هنا في حكم عنعنة المعاصر غير المدلس. Иза бахьс дер ю, нагахь санна муӀасиро, цхьана хенахь ваьхна волчу шиннах цхьаммо мудаллис воцуш волу. Мудаллис бохуш дерг хӀун ду? Масалан, хьадогӀур ма ду вай иза, мудаллис мила ву, тадлис маса декъахь хуьлу а. Делахь доцца аьлча, мудаллис шена гина а воцуш волу ровигара, масалан, ас боху, Ӏелис дийцина соьга хьадис. Суна Ӏели гина а вац, я Ӏелигара ас хьадис дийцина а дац, я суна хезна а дац иза. Ас боху, сайна хезна цуьнгара. Я и Ӏели хезна суна цу Ӏелигара хьадис. Ну, Ӏели гӀийла ву Ӏелим нахана гергахь. Иза цепочкан юкъахь хилча хьадис гӀийла лоруш ду. Ас Ӏели юкъахь вуьту, сразу дона Мухьаммадера хьадис, عن محمد аьлла. Юкъахь обрыв ю-кх сан, масалан, Ӏели юкъахь висарца. ТӀаккха мудаллис хуьлу цунах. Цунах тадлис олу, хьулдар. Цундела нагахь санна, тӀаккха бахьс мичахь ю боху вай, حكم عنعنة المعاصر غير المدلس. Иза мудаллис воцуш, мелхо шен тешаме волуш волу передатчико, цхьана хенахь ваьхна волу, цо عن аьлла лелийна долу хьадисаш цунна хьукманах лаьцна ду. هل يشترط لقبولها أن يكون الراوي معروفا بالسماع من شيخه في الجملة أم يكتفى بالمعاصرة وإمكان اللقاء؟ ТӀаккха и мича хӀумангахь ю вай бахьс, Мича хӀумангахь толлуш ду вай иза, хьадиса, деккъа Ӏан аьлла, и диъна аьлла дац, боху цо, цепочкангахь. Амма мелхо вай талла дезаш дерг муьлханиг ду, боху цо. Иза хӀинца Ӏан аьлла, и лелийча цхьана равис, масалан, Ӏан Аби ХӀурайра, я Ӏан Ибн Сирин, я Ӏан Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, масалан, иштта цхьа диъчи, вай хьовса дезаш ду, боху. Бехкам буй и передатчика хила معروفا بالسماع من شيخه في الجملة. Общем шен шайхера и хьадис хезначарах хила везаш вара. И бехкам бу техьа, أم يكتفى بالمعاصرة وإمكان اللقاء. Я кхачам бу техьа и шиъ цхьана хенахь ваьхна хиларца, я и шиъ цхьана кхета тарлуш хиларца. То есть цуьнгара и хьадисаш дийцина, цунна хьалха и хьадисаш хьаоьцуш ваьхна аьлла, и хӀума ца хилчи, просто и шиъ цхьана хенахь ваьхна хиларца кхачам бу техьа аьлла. Эццехь ю бахьс, эцу хӀумангахь хила езаш ю бахьс, боху цо. هذه هي المسألة المقصودة بالبحث لا التي نظمها الناظم فتنبه. ТӀаккха эцу хӀуманна Ӏалашо йолуш ю иза бахьс, и масъалат. ТӀаккха назимо билгалдина, масалан, до, и Байкъунис аьлла долу хӀума, كعن سعيد عن كرم аьлла, цигахь яц цхьа а бахьс, боху цо. فتنبه, цунна тидам бера. ХӀунда аьлча Ӏан бохуш дерг ма иза дуккха а долу сахьихь асанидашкахь догӀуш ду. وقد نظمت الخلاف في هذه المسألة في أبيات. ТӀаккха хӀинца вай лакхахь хьахийна долу и ши рави цхьана хенахь ваьхна хиларца кхачам бу, я и шиъ вовшах, цхьана вовшах кхетта хила веза аьлла, эцу хьокъехь ас байташ ялийна хьуна, боху цо, шарихьо, Тарикъ бин Ӏибадуллас. ليست هي في منظومة لغة الحديث محدث فقلت. ТӀаккха шен гӀараяьлла лугӀатул мухьаддис олуш йолу назманах дац хьуна иза, боху. Цхьа отдельно кхин назм йоху вай аьлларг, кхин байташ ю. فقلت, ша элира, боху цо: وعن من المعاصر احمل وأتنس على السماع إلا من مدلس. Нагахь санна Ӏан аьлла диънехь, من المعاصر, то есть цхьана хенахь ваьхна волчу шина мухьаддисах цхьаммо Ӏан аьлла аьлчи, واحمل وأتنس على السماع, ахь иза дига ахь, боху, цунна и хезна хиларна тӀе. То есть шайхера цунна хезна иза аьлла. إلا من مدلس. И дуьйцуш верг мудаллис вацахь. И дуьйцуш верг мудаллис виссалц. Нагахь санна мудаллис валахь, тӀаккха цунна хезна хир ду аьлла, эс тӀе дуьгур дац вай. Масалан, мудаллис ву, цо боху, Ӏан бохуш дуьйцуш ду-кх цо хьадис цепочкехь. Масалан, عن الزهري، عن نافع، عن ابن عمر бохуш хьадуьйцуш ду-кх цо. Цигахь тӀедуьгур дац вай, масалан. Цигахь цунна хезна аьлла тӀедуьгур дац вай. Нагахь санна и тадлис ю аьлла вевзина валахь. Амма тадлис йоцуш, вуьш сикъа волуш валахь, тӀаккха цунна хезна аьлла, цу тӀе хьур ду вай иза. Цо Ӏан аьлла и леладехь. وعن من المعاصر احمل وأتنس على السماع إلا من مدلس بشرط أن يعلم الاجتماع بينهما وقيل ذا إجماع. Делахь иза бехкам бу боху цо, иза цунна хьадис хезна хиларна бехкам хӀун бу боху цо? Нагахь санна шен лакхахь волчуьнгара цо Ӏан аьлла дийцинехь, и шиъ вовшах кхетта хиларра хаар. То есть Ӏелис дийцина Мухьаммадера. Мухьаммадс Абу Бакарера, масалан. То есть Абу Бакар, Мухьаммад и цхьана хенахь ваьхна, и шиъ вовшах кхетта аьлла, и шиъ вовшах гина ву, вовшах цуьнгара хьадис хезна ву аьлла, и бехкам бу боху цо. وقيل ذا إجماع. Иза ижмаӀ ю аьлла дийцина боху цо. Къийла аьлла. Делахь мужмаӀ хӀума дац иза. ХӀунда аьлча Муслимс кхачам беш бу цигахь вовшах ца кхетчи. ТӀаккха: ومسلم يكتفي بالإمكان للاجتماع فهما قولان. Муслимса, имам Муслимса, и шиъ вовшах кхетарра тарлуш хиларца кхачам бо. То есть цхьана махкахь Ӏийна ву и шиъ, я цхьана хенахь ваьхна ву и шиъ, и шиъ муьлхачу хенахь, я и шиъ вовшах кхета тарлуш вариант ю-кх цигахь, вовшах кхета, вовшах хьадис хаза цаьршинна вариант хиларца кхачам бо имам Муслимс. فهما قولان. И шиъ ши къавл ду хьуна. То есть цхьаъ имам Бухариниг ду, Иза чӀогӀа дерг ду, цундела имам Бухари Сахьихь иза чӀогӀа лаьрра ду, и бехкам чулацарна. И цхьа бахьана а ду иза Бухари чӀогӀа ларар Муслималла. То есть, хӀунда аьлча Бухарис цхьана хенахь ваьхна хиларца кхачам ца бо, и ши вовшах кхетта хилар, и ши рави. Иза а бехкам хӀоттабо. А Муслимс цхьана хенахь ваьхна хилчхьана кхачам бо, нагахь санна и ши вовшах кхета тарлуш хиларца. وقد قال الحافظ ابن حجر, Ибн Хьаджарс аьлла боху цо: وعنعنة المعاصر محمولة على السماع. Нагахь санна цхьана хенахь ваьхна воцу шина равих цхьаммо Ӏан бохуш хьадис дийцинехь, محمولة على السماع. И хьадис хьуш ду вай боху цо, и цуьнан Ӏанъана вай على السماع, цуьнан хьадис хезна аьлла. То есть сикъат волуш цхьаммо элира, масала, عن الزهري عن نافع عن ابن عمر аьлла, масалан. ТӀаккха вай олу и хьадис цунна хезна ду. إلا من مدلس. Нагахь санна и Ӏан бохуш йолу лафза, и частица, и хьарфул джарр лелош верг мудаллис вацахь эр ду вай цунна хьадис хезна. Амма мудаллис валахьа, цигахьа уже цепочка тарлур ю вай. وقيل, иштта аьлла: يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة، وهو المختار تبعا لعلي بن المديني والبخاري وغيرهما من النقاد. ТӀаккха цхьаболчара бехкам хӀоттийна, и ши рави цхьана хенахь ваьхна хилар тӀе, цхьана хенахь ваьхна хила везаш ву и шиъ, цу тӀе кхин цхьа бехкам а хӀоттийна. И хӀун бехкам бу? Шайшинна дахарехь цхьазза кхетта а вовшах гина хила везаш ву-кх и шиъ. Цхьазза хиъна а вовшах и хьадис хьаоьцуш, и шиъ, и цаьршинна вовшах кхетар ижтимаӀ хила езаш ю-кх дахарехь, цхьазза мукъане хила. وهو المختار. Иза хаьржиниг ду боху. Иза иштта дезаш хилар, и бехкам хаьржина хӀума а ду иза боху, толийнарг ду иза бохуш санна. ХӀунда Ибн Мадини, Бухари, и шиъ волчу кхечу баккхий нуккъадашна, цу баккхий имамашна тӀаьхьа базарна. Иза хьадисул муӀанӀан дан. ТӀаккха хьадисул мубхам. Хьадисул мубхам и муьлха ду? ثم انتقل الناظم بعد ذلك إلى الكلام على حديث المبهم فقال. Цул тӀаьхьа назима мубхам хьадис тӀе дехьа велира, цо элира: ومبهم ما فيه راو لم يسم. Мубхам хьадис иза шен рави, передатчики цӀе ца яьккхинарг. Иза мубхам хьадис ду. والإبهام يقع في السند والمتن. ТӀаккха и ибхам, и билггал ца даккхар, иза санадехь хуьлу, ара, зӀенгахь хуьлу, цепочкехь. والمتن, ша матнангахь хуьлу. فأما الإبهام في السند. Амма цепочкангахьа хуьлуш йолу неясность, билггал ца даккхар. И хӀун ду? فهو الرواية التي في إسنادها راو لم يذكر اسمه صراحة. Иза, масалан, иснадехь цхьа передатчик хилар ду, иза шен цӀе билгал яьккхина йоцуш. Масалан, كأن يقال, аларе терра, حدثني رجل, цхьана стага дийцира соьга хьадис, масалан. أو я عن فلان, хьенех динчо дийцира суна, عمن سمع فلانا, хьенех динчуьнгара, хезначуьнгара. Иза хьенех динарг ву, иза хьенех мила ву хууш дац-кх вайна. Я حدثني رجل, я и раджул мила ву ца хаьа вайна, цуьнан цӀе а ца хаьа вайна, цуьнан Ӏилма а ца хаьа вайна. فأسقط بينهما رجلا مبهما. То есть цхьа стаг юккъехь вуьту-кх цо. Масалан, حدثني رجل عن محمد. Цхьана стага дийцира соьга Мухьаммадех, Мухьаммадера хьа. Я عن رجل عن, я حدثني رجل عن, масалан, إبراهيم. Цхьана стага дийцира соьга ИбрахӀимера. То есть цунах и раджул мила ву ма ца хаьа цхьанна, и стаг, цуьнан цӀе хӀун ю ца хаьа. ТӀаккха цуьнан Ӏилма мел ду ца хаьа, цуьнан хьифз мел ю ца хаьа. فأسقط بينهما رجلا مبهما. Билгал воцуш волу цхьа стаг юкъахь витина вай боху. أو я, масалан, аьлча санна цхьаммо عن أمي, сан ненера хьан ду хӀара хьадис, масалан, أو عمي, я девашера, أو شيخ, я шайхера ду хӀара хьадис, масалан, аьлла, أو نحو ذلك, я иштта долу масалш. وكلهم رواة مبهمون غير معروفين. Уьш берриге а и цепочке хьабаьхкинарш, иштта цӀераш билгал а ца йохуш, шайхо дийцина, я стаго дийцина, хьенеха дийцина бохуш дерг, уьш билгал боцуш болу передатчикаш бу боху, غير معروفين, бевзаш боцуш болу. وقد يبهم الراوي مع التعديل. То есть иза первый вид ю. То есть хьенеха дийцина соьга. То есть и бахьана долуш хьадис даӀиф долуш ду, санад даӀиф долуш ю. ХӀунда аьлча хьенеха динарг мила ву вайна билгал даллалц. Масалан, кхечу некъашца толлур ду вай иза, кхечу риваятехь, и, масалан, ас боху: حدثني رجل عن علي. Хьенеха динчо дийцина соьга Ӏелигара, масалан, Мухьаммад, حدثنا محمد عن رجل عن إبراهيم. Мухьаммада дийцира тхоьга цхьана стагера, оцу стага Мухьаммадера. Я ИбрахӀимера, башха дац. Масалан, мила цӀе йоккху. طيب, и раджул билгал ма вац. И раджул билгал ма вац. ГӀийла хила там бу иза, можешь, и раджул. И вайн билгал воцуш волу. И бахьана долуш хьадис гӀийла лоруш ду. Нагахь санна кхечу риваятца цхьа кхин некъ бу-кх точно, масалан, первый санна хьабохуш, и раджул и цӀе йоккхуш хьабохуш, кхин некъ бу-кх, масалан, кхин риваят ю-кх, тӀаккха уже и хьадис гӀийла долчера хьаладер ду иза. وقد يبهم الراوي مع التعديل. Нагахь и передатчик, и билгал ца воккху хьуна боху цунна тешам баларца. И муха ду? Масалан, فيقال, олу: حدثني ثقة. Тешамечо дийцина соьга. Кхузахь первый вай дийцинарг санна дац, حدثني رجل ца олу, цхьана стаго дийцира цунна. Кхузахь уже ша дуьйцуш шега дийцинчунна и тешаме хиларан куц таӀалуш боху цо. حدثني ثقة. Тешаме волчо дийцира соьга. أو я حدثني من لا أتهم. Ас шена Ӏоттар ца еш, ас шена цхьа хӀумангахь бехке ца веш волчо дийцира соьга. ونحوها من العبارات. Иштта лакхи тайп-тайпана Ӏибараташка, выраженешца нагахь хьалон боху, مع التعديل. Иза санадехь хуьлуш яра ибхам яра, неясность. وأما الإبهام في المتون, амма матнангахь хуьлуш яра неясность, билгал ца дар. فكأن يروى, и, масалан, дийцаре тера ду, масалан: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كذا وكذا. Делан элча волчу цхьа стаг веира, цо элира иштта, иштта. То есть хӀинца и раджул, جاء رجل إلى رسول الله. Цу раджули цхьа а цӀе яьккхина яц, я хьахийна яц, и мила ву ца хаьа вайна. هكذا من دون ذكر اسمه, цу стеган цӀе а ца хьахош. Делахь боху цо: إلا أن إبهام الاسم في المتن لا يضر. Нагахь санна матнангахь елахь иза билгал даккхар, я билгал ца даккхар, матнангахь, и неясность матнангахь елахь, тӀаккха цхьа а зе хуьлуш дац хьуна цунах. ХӀунда аьлча пайхамар асхьабаш уьш багге а тешаме бу. الصحابة كلهم عدول. ولا تأثير له في تصحيح الحديث وتضعيفه. ТӀаккха и хьадис сахьихь ду аларна, гӀийла ду аларна, цхьа а дуьхьал цигахь хуьлуш таъсир, асар яц хьуна боху, и стеган цӀе хааро я ца хааро. ولكن معرفته قد تفيد في فقه الحديث. Амма наггахь, масалан, и Делан элча волчу цхьа стаг веара аьлла, и стеган цӀе цхьа кхечу риваятан хааро, и хьадис кхетарехь, и хьадисан кхетамехь пайда бала там бу хьуна боху. Амма ша и хьадис сахьихь хилар, и хьадис гӀийла хилар, цунна цхьа а асар еш яц цо. ХӀунда аьлча и ибхам цхьа а зе деш дац. ХӀунда аьлча и ибхам матнангахь ю, санадехь яц. Санадехь хилча вай лакхахь ма дийццара ду цуьнан хьал, гӀийла лоруш ду. Амма матнангахь елахь, пайхамар сахьабаш берриге Ӏудулаш бу, тешаме лоруш бу. Цундела цуьнан цӀе яьккхича, ца яьккхича цунах хуьлуш цхьа а зе дац. كيف نعين المبهم؟ ТӀаккха хӀинца и хьадис мубхам ду, тӀаккха и билгал муха доккхур ду вай? И неясный дерг, и ясный муха дийр ду вай? يتم تعيين المبهم بطرق. ТӀаккха тайп-тайпана некъашца хуьлу иза, и билгалдаккхар. منها, эцу некъашах ду хьуна, تتبع طرق الحديث. Эцу хьадисан некъаш, эцу хьадисан риваяташ, эцу хьадисан цепочкаш тайп-тайпана йолу, уьш талларца. Уьш талларца тӀекхойр ву-кх вайна, масалан, санадехь волу حدثني رجل عن محمد عن علي عن ابن عمر, масалан, хьадиъча, и раджул мила ву вайна хуур ду кхин риваяташ вай теллича. فقد يصرح في إحداها باسم الراوي. ТӀаккха цхьайолу риваяташкахь иза, и къайлаваьккхина, и равил мубхам, цуьнан цӀе яккха там ма бу боху. Хьенан, масалан, и раджула, حدثني رجل аьлла, иза حدثني أبو داود, Абу Дауд хила йиш йолуш ву иза. Я Ӏикрима, муьлхха цхьаъ хуьлуьйтур вай иза, башхалла цхьаъ хила йиш йолуш ву иза, кхечу риваятца билгалдолу вайна иза. Делахь и кхин риваят тӀаккха муха хила езаш ю? Иза ду вопрос. ХӀинца кхечу риваятца цуьнан цӀе билгалъяьлла вайна, ткъа эцу риваятехь хӀун бехкам хила беза? ويشترط لاعتماد تلك الرواية في تعيينه أن تكون محفوظة. Иза, и риваят хилар вай цунна тӀетовжа, эцу риваятан, хӀо риваятехь иштта цӀе билгалъяьккхина аьлла, иштта йина йолчу риваятехь шен цхьа бехкам бу боху. И хӀун ду? И хьадис, и риваят сахьихь хилар ду-кх иза. И риваят гӀийла ца хилар ду-кх иза. فقد يصرح باسم الراوي المبهم في إحدى الروايات، ويكون المحفوظ عدم التسمية. ومن سماه، يعني، في الرواية يكون مخطئا. Цхьайолу риваяташкахь, масалан, цу сахьихь йолуш яьккхина йолу риваяташкахь, я махьфуз йолуш йиъна йолчу риваятехь, шаз йолчу, махьфуз йолуш йиъна йолчу риваятехь, хила там бу боху цу стеган цӀе яьккхина йоцуш. Ай цӀе яьккхинарг, иза мелхо и риваят, масалан, эцу риваятехь цӀе яьккхинарг иза галваьлла волуш хила а тарлуш ду хьуна боху. وقد شرحنا ذلك في كتابنا, тӀаккха и масъалат вай жайнехь цунна шархь дина хьуна боху, الإرشادات في تقوية الحديث بالشواهد والمتابعات бохуш долчу хьадисехь. وفي محاضرات, иштта лекцешкахь, التطبيق العملي لعلم الحديث аьлла йолу. التي هي شرح للإرشادات. И лекцеш уьш шархь ду хьуна боху الإرشادات في تقوية الحديث بالشواهد والمتابعات аьлла долчу жайнан. فارجع إليها. Эцу жайне юхаверза, тӀаккха эцу масъалатна тӀекхойр ву хьо боху цо. ТӀаккха эцу тӀехь хьадисул мубхам дӀаделира вай, тӀаккха хьадисул мубхам доцца аьлча мила ду, нагахь санна шен риваятехь цхьанна цӀе ца яьккхича, цу равин, иза хьадисул мубхам ду. Амма нагахь санна и шиъ шина декъе екъалуш ю. Санадехь хуьлу, санадехь хилча гӀийла лору цунна иза цӀе билгалйоккхуш кхин риваят яллалц. Матнагахь хилча, Делан Элча волчу цхьа стаг вийра, асхьабашийн цӀераш ца яккхарца цхьа а зе ца хуьлу цунна. Иза ибхама цхьа а зе деш яц. Эцу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.